Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-nni ruḥeɣ-d cwiya xedmeɣ cwiya le sport, malgré ɛyiɣ. Mais nniɣ-as, qqaren akken zik, qqaren-as cwiṭ i terwiḥt, cwiṭ i terwiḥt. Donc, ass-agi bɣiɣ ad wen-xedmeɣ un live qui est très, très important. Acuɣer ki qqaren les idées reçues. Les idées reçues d acu-t? D ayen i nsell deg wayen i d-heddren lɣaci. Akka, ça veut dire kul yiwen d acu i d-yeqqar. Ass-agi bɣiɣ ad nehder d les immigrés akk wid yettɛicen, Leqbayel yettɛicen di l'Europe, neɣ di l'étranger, akked Leqbayel i yettɛicen, par exemple, dagi-nni di Fransa, di tmurt, plutôt. Donc, Leqbayel i yettɛicen di l'étranger, d Leqbayel i yettɛicen di tmurt. Acuɣer tella la différence-nni? Acuɣer tella tismin-nni? Acuɣer i yella lxilaf-agi i yellan akka gar-aneɣ? Et pourtant, aql-aɣ d Leqbayel merra, kul yiwen, normalement, ad newwet amek ara nemɛawan bu gar-aneɣ, amek ara nili bien bu gar-aneɣ. Mais il y a toujours ce problème-là, il y a toujours ce problème. Donc, ass-agi-nni, la première des choses ara d-nehder, ad d-nini d acu umi qqaren zzhu n ddunit. Acu umi qqaren zzhu n ddunit? Zzhu n ddunit, zik-nni, la génération-nneɣ nekni zik, nekni zzhu-nneɣ, nezmer ad d-iniɣ ur nessin ara même pas d acu umi qqaren zzhu zik-nni deg la génération-nneɣ. Acuɣer? Parce que neṭṭalay nekni, win yeɣran yeɣra, win ur yeɣrin ara ad iṭalay amek ara ixdem une formation bac ad yesɛu un métier, deg lmétier-nni ad iruḥ ad yexdem, après ad yejweǧ, ad yesɛu axxam n dderya, voilà. Wagi ɣur-neɣ tagi d zzhu n ddunit. Asmi i tchanji cwiya, amek i s-qqaren, les générations, am tura lweqt-agi-nni, par exemple, un jeune, donc il y a plusieurs catégories. Donc ad neṭṭef juste snat les catégories. Yiwet la catégorie, les jeunes, par exemple, i d-yeṭṭfen ciṭṭuḥ deg tinna à l'ancienne. Anida ma yeɣra yeɣra, ad iruḥ ad d-yeffeɣ, ad d-yesɛu un métier, et cetera. Wayeḍ-nni, ad tafeḍ yeqleb une formation neɣ kra. Umbeɛd la génération nniḍen, anida bɣan ad zhun, bɣan ad ɛicen mebla ma xedmen. Donc, juste ad d-fkeɣ un petit exemple simple. Par exemple, ad neṭṭef yiwen, par exemple, i yettkeyyifen ẓẓeṭla. Ẓẓeṭla neɣ itett ccrab, akka. Ad s-tiniḍ, acuɣer i tettkeyyifeḍ, acuɣer i tettett ccrab? Ad k-yini, parce que ndiguti deg ddunit-agi-ni, aql-aɣ c'est des jeunes ur nzehhu ara, lxedma ulac, iṣurdiyen ulac. D'accord, après on se pose la question, ansi d-kkan iṣurdiyen bac ad tkeyyfeḍ ẓẓeṭla-nni, ansi d-kkan iṣurdiyen bac ad, i ccrab-nni? Donc iṣurdiyen llan, donc juste d lxedma i ulac, mais iṣurdiyen llan. Donc c'est pas un cliché et c'est pas un jugement, c'est juste un exemple i d-nenna. Donc nenna-d ad nuɣal, par exemple, à la deuxième génération, anida ilaq ad sɛun iṣurdiyen, ilaq ad sɛun ṭumubil, ilaq ad zhun, tilawin, tiqcicin et tout ça, aḥewwes et tout. Donc wagi ɣur-sen d wagini i d zzhu. Qqaren-ak Leqbayel neɣ zik, qqaren-ak d temẓi i ixeddmen f temɣer. Ça veut dire lɛebd ma meẓẓi ad yexdem, asmi ara yimɣur ad yaf akk ayen yexdem di temẓi-s. Ad d-uɣaleɣ ar Dda Lmaǧid Ṭabet, ad t-idker Rebbi s lxir. Ḥkiɣ-awen-tt-id yakan taqsiṭ-agi, ur zmireɣ ara ad tt-ttuɣ parce que elle est magnifique, elle est magnifique. Ufiɣ Dda Lmaǧid deg umarci. Anida yiwen yettṣerrif, yettemtar. Ixemmem akkagini, Dda Lmaǧid ur t-iɛedda. Kan ikker-d yiwen, ini-as a Dda Lmaǧid, ini-as tesɛiḍ akk iṣurdiyen, ur tezmireḍ ara ad s-tefkeḍ axir ula d 1000 neɣ 2000. Iṭal-it akka Dda Lmaǧid, ini-as bɣiɣ ad ẓreɣ anda truḥ temẓi-s. D acu i yexdem di temẓi-s? Voilà. Amek lɛebd-agi-nni yessaweḍ meqqer deg leɛmer, yettemtar? Ça veut dire, est-ce que yexdem, est-ce que ur yexdim ara, est-ce que yezha di ddunit, est-ce que yetbeɛ zzhu, yettu l'essentiel, neɣ ur yetbiɛ ara zzhu, neɣ d acu i t-yuɣen? Mais, ini-as nekkini, asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, deg wasmi sɛiɣ 10 snin, nekkini d axeddam. Et donc, netta, lukan yexdem am nekki di 10 snin, ass-agi-nni ur t-id-ttaf ara deg umarci ad iṭaleb iṣurdiyen i lɣaci. Donc, c'est une bonne chose. Donc, nenna-d, le mode de réflexion, ça veut dire amek ara ixemmem yiwen i ddunit, c'est vraiment très, très important. Nenna-d d acu umi qqaren zzhu. Zzhu, d imi ara tiliḍ bien deg uxxam-ik. Imi ara tawḍeḍ ɣer lxedma, ad tiliḍ daɣen bien. Mais ma d agla tu n'es pas bien daxel deg uxxam, ça veut dire deg uxxam ur tethennaḍ ara. Ad tawḍeḍ ɣer lxedma, ad tawiḍ kan akken les problèmes. Deg uxxam ɣer lxedma, umbeɛd ur tettiliḍ ara bien deg lxedma. L'inverse aussi, c'est la même chose. Imi ara tiliḍ deg lxedma, ça va pas, ad d-tawḍeḍ axxam, ad terreḍ leɛyaḍ ɣef tmeṭṭut, neɣ ɣef urgaz, neɣ ɣef dderya. Donc, zzhu n ddunit. ɣur-neɣ, mačči d aḥewwes, parce que nekki personnellement, bac ad ruḥeɣ ar l'Italie, neɣ bac ad ruḥeɣ ar l'Espagne, bac ad ruḥeɣ ar Marikan, ça ne sert absolument à rien. Ɣur-i nekkini, d les bâtiments partout, tella la Seine partout, yella lebḥer partout. Donc, iwumi ruḥeɣ ar l'Italie bac ad ruḥeɣ ad ẓreɣ la Seine, alors que tella la Seine deg Lpari. Donc, ɣur-i, ma d agla kra lɛibad qqaren zhun ddunit d aḥewwes, j'ai fait le tour du monde, nekkini ça sert à rien ad ruḥeɣ ad xedmeɣ le tour du monde, zeɛma bac ad zhuɣ. Yak daɣen, zhun ddunit kra lɛibad i d-yesɛu une belle voiture. Ṭumubil ara k-yessiwḍen deg umkan, ad k-yaweḍ ar wemkan, c'est ça le plus important. Donc, ass-agi-ni, ur tezmireḍ ara, ad d-nsali ad aɣ-d-yehder. Donc, ass-agi-ni nezhu di ddunit. Ass-agi nezhu n ddunit, mačči d atbaɛ n ubruɛ neɣ je ne sais pas quoi. Zzhu n ddunit d imi ara tiliḍ bien deg uxxam-ik. Ḥamus neɣ amek i qqaren, atan tuliḍ. Donc, bon, tuli-d weltma-tneɣ daɣen attan dagi tella. Anida ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ toujours mliḥ yid-s, parce que thedder toujours f la positivité. La positivité d acu-tt? D imi ara teṭṭalayeḍ ḥaca ayen ilhan di ddunit. Parce que ma yettwali yiwen ayen ilhan di ddunit, ḥaca ayen ilhan ara yettaf ar zdat. Ma d agla yeṭṭalay yiwen ḥaca les problèmes i yellan di ddunit, automatiquement ad yettaf ḥaca les problèmes. Tura ma d agla, par exemple, ad nefk un exemple, argaz yebɣa ad yaɣ tameṭṭut, mais comme tagi daɣen, je vais bien la souligner, parce que nekk ssneɣ aṭas les jeunes dagi, d les jeunes daɣen i yellan di tmurt, anida ɣlin deg le problème-agi-ni. Anida sɛan zzher mliḥ, mliḥ, par exemple, a lxalat. Donc, ass-agi-ni ad yesɛu yiwet, azekka ad yesɛu tayeḍ, sla azekka ad yesɛu tayeḍ. Donc, netta ɣur-s winna i d zzhu n ddunit. Alors que zzhu n ddunit, anda i t-irrati? Irrati-t belli tant que yettɛawad, tant que jamais ad yaf tameṭṭut i d wara yezweǧ, neɣ i d wara yesɛu dderya, neɣ i d wara yexdem axxam. Acuɣer? Parce que as-iqqar toujours, izmer lḥal ahat ad afeɣ xir, izmer lḥal ahat ad afeɣ xir, izmer lḥal ahat ad afeɣ xir. Neɣ ayen i yesɛedda merra d l'expérience, lxalat-agi-ni, et cetera. Donc, automatiquement, à chaque fois gar yeddu d yiwet, as-yini, ah, akken i teffeɣ yid-s, ça veut dire teffeɣ d wayeḍ. Akken teffeɣ yid-s, teffeɣ d wayeḍ. Ça veut dire, ixleq-d la paranoïa. C'est pour ça, ass-agi-ni, ad tafeḍ lɛebd, ad tafeḍ iɛedda 41, 50 sna, ur yezwiǧ ara. Elle est dans ce domaine. Anida daɣen-nni, ad tafeḍ yezweǧ, wa mazal yettabaɛ rriḍa anda nniḍen. C'est pour ça, lɛebd, est-ce que d wagi iwumi qqaren zzhu? Imi ara yesɛu yiwen tameṭṭut, neɣ tameṭṭut tesɛa argaz vraiment magnifique, d lɛali-ten, ttqadaren, akk, et cetera. D wagi iwumi qqaren zzhu n ddunit. Parce que dderya-nni ara d-isker akken yiwen, ad ten-id-isker yiwen dans le droit chemin, ad ten-id-isker akken yelha lḥal. Gma-tneɣ, ssuliɣ-k-id, mi ur d-tuliḍ ara, mais maɛlic, ulac fell-as. Donc, nenna-d, zzhu n ddunit, c'est ça. Ad wen-d-fkeɣ yiwet n lḥaǧa, anida nenna-d deg lxedma neɣ deg uxxam, d wagi i mi qqaren zzhu, ma akken iga yiwen deg uxxam-is yella bien, ça veut dire tini zzhu. Tura ad d-nini, par exemple, dans une société. Ad wen-d-fkeɣ juste un exemple, anida lɛebd ur yettxemmim ara, à partir du moment anida ur yettxemmim ara, yettxelliṣ les conséquences deffir. Ad yili, par exemple, lɛebd ixeddem, d axeddam. Llan 10 ixeddamen deg la société. Bɣan ad xedmen la grève. Ad xedmen la grève, ur xeddmen ara pendant une semaine, 15 jours, 20 jours, par exemple. Mais pendant les 15 jours, 20 jours, ur ttwaxellaṣen ara. Donc, amɛellem-nni ad as-yini, ok, ad s-nernu, par exemple, 1%. Donc, les 1%-nni, ilaq-asen 21 sna bac ad rattrapin ayen merra i sruḥen pendant les 15 jours-nni. Est-ce que c'est un bon calcul? Est-ce que c'est un mauvais calcul? Ur neẓri ara. Wid i ixeddmen les manifestations, ad d-iniɣ nekkini, llan wid i ixeddmen les manifestations, par exemple, di tmurt, anida ur rẓin, ur xdimen kra. Zik-nni, nenna-yas bac ad nexdem une manifestation, bac ad ɣ-d-tsel lḥukuma neɣ kra, ilaq ad nerẓ. Et donc, taruẓi-nni ttruẓun akken lɣaci, comment ça se passe? Widak-nni, umbeɛd lɣaci-nni i tt-ittxelliṣen. Axaṭer ass-agi-nni, ma yerɣa lkuliǧ, d arraw-nneɣ, par exemple, i yettruḥun ar lkuliǧ, ma yella sserɣen, par exemple, la polyclinique, la polyclinique i yerɣan, et cetera. Donc, wagi merra qqaren-asen c'est des conséquences. Tura ad nuɣal ar yiwet n lḥaǧa yellan très importante. Amek i yettwali umigri ṣṣḥab n tmurt? Amek i ttwalin ṣṣḥab n tmurt les immigrés? Ass-agi-nni, tzemreḍ ad s-tpoziḍ la question i n'importe quel immigré, d acu ara k-yini? Ad k-yini, nekkini, je préfère ad ruḥeɣ ar la Tunisie, ad ruḥeɣ ar Lmerruk, ad ruḥeɣ ar l'Espagne, ulamma ad ruḥeɣ ar tmurt. Acuɣer? Ass-agi-nni, yuɣal, ccɣel makken l'immigré, ccɣel makken yuɛer-as bac ad iruḥ ar tmurt. Zik-nni, imi iruḥ umigri ar tmurt, yettawi waḥed ccher. Yettawi ccher, cehrayen, ccher u 15 yum, ccher u 10 ayyam. Tura, la plupart des immigrés, merra acḥal i ttawin? Ttawin ssmana, 10 ayyam. 15 n yum. Au maximum ad yawi 15 n yum. Deg 15 n yum-nni ad yettayes amek ara d-icanji lbiyi bac ad d-yuɣal ar dagini. Acuɣer, à votre avis, acuɣer? Hedreɣ-d yakan fell-as tagini, nniɣ-d anida, par exemple, bac ad nruḥ, par exemple, ad tefk un exemple, ad nruḥ ar Lmerruk, akka, neɣ ad nruḥ ar l'Espagne, par exemple. Di l'Espagne, ad neṭṭef pension complète. Par exemple, 1000 euros, 1000 euros, ad ččeɣ, ad sweɣ, ad gneɣ, ad ḥewseɣ, et tout ça, annect-agi merra yettikki deg les 1000 euros-nni i xellṣeɣ akken bac ad ruḥeɣ ar l'Espagne. Et donc, lqahwa n ṣṣbeḥ daxel l'hôtel-nni, lfaḍur daxel l'hôtel-nni, imensi daxel l'hôtel-nni, transport des fois, tella les navettes daxel l'hôtel-nni. Et donc, ad txellṣeḍ 1000 euros, ad tesɛeddiḍ des bonnes vacances. Par contre, iba ad iruḥ yiwen ar tmurt, netta aseggas kamel, netta akka, ad ijemmeɛ, ilaq ad ijemmeɛ bac ad d-yaɣ lbiyi waḥid 1000 euros, ma d agla weḥd-s, weḥd-s 1000 euros, ma deg rebɛa yid-sen 4000 euros, ilaq ad ijmeɛ bac ad d-yaɣ lqecc ara yawi ar tmurt, neɣ leḥlawat, neɣ lgaṭu, neɣ je ne sais pas quoi, umbeɛd ad ijmeɛ daɣen ayen ara iṣerref dinna, et cetera. Ça veut dire, ar l'Espagne ad ruḥeɣ ad sɛeddiɣ lweqt dinna, ad xellṣeɣ 1000 euros, kulci yettwaxelleṣ, ad ruḥeɣ ar tmurt, ilaq-iyi 4000 euros. Donc, d acu daɣen, imi ara yekker umigri daɣen ad iruḥ? Ma d agla yeǧǧa-yas tisebbaḍin-nni n mmi-s i d-yuɣ akkenni, il y a 6 mois, mesxent akka ciṭuḥ, donc ad yaweḍ ar dinna ad yettwaɛayer, donc ilaq ad d-yaɣ tisebbaḍin tijdidin. Ma yuɣ tisebbaḍin tijdidin, yuɣal ar tmurt, yini, ruḥent kan amek i ttlusan, tiɣ kan tisebbaḍin tijdidin akkit i tuɣ, et cetera. Donc akken i txedmeḍ, tettwaɛayereḍ. Donc, imigri, mec ara yaweḍ ar dinna, donc, iṣerref acḥal di les billets, di transport, d ayennat, et cetera. Donc, ma yaweḍ ar dinna, la daɣen, amek i s-qqaren, lmaṣarif-ines dinna. Donc, win yettɛicen di tmurt, ce qui est normal, ce qui est normal, parce que nesɛa toujours, asmi nettɛic di tmurt, nesɛa toujours la vision-nni, anda neqqar akkenni, par exemple, Fransa d lɛali-tt, Fransa ɣaya-tt, devise, aḥewwes, akkit, et cetera. Oui, nesɛa-tt merra l'idée-agi. Ad nefk un petit exemple, par exemple, smeḥt-iyi ay tiqcicin, ar lxalat i d-ittruḥun ar Fransa, ad neṭṭef juste un exemple n teqcict. Parce que récemment, tceyyeɛ-iyi-d yiwet un message, voilà, tenna-yi-d leɛnaya-k, ma tzemreḍ ad yi-d-tqelbeḍ, lebɛaḍ, akkit, et cetera. Nniɣ-as, voilà, nniɣ-as, f udem n Rebbi, nekk ad kem-ssemlileɣ d lebɛaḍ, après kemmi tu fais le reste. Après mi truḥ tehder d winna, tefka-yas des conditions. Ça veut dire, au fait, mazal ɛad ur d-tewwiḍ ara, tefka-d des conditions. Mais les conditions, yiwet tenna-k, yiwet nniḍen, tagi c'est à part. Tenna-k la seule condition. Izmer ad as-fkeɣ i wergaz juste ad yi-qader. Ad yi-qader bac ur yi-ixeddem ara, zeɛma, ur yi-d-ixeddem ara lmacakil, ur yi-d-ittnaɛil ara, ur yettɛeggiḍ ara fell-i. C'est pas parce que waḥed imawlan-iw dinna di Fransa, neɣ di la Belgique, neɣ di Ṭṭalyan, neɣ anida, anida ad yi-ḥqer. Donc, c'est la seule chose à se demander. Mais llant kra ttdemandint leḥwayeǧ nniḍen i yellan au-delà de l'imaginable. Ça veut dire, ad awḍeɣ ɣer dinna, ilaq ad xedmeɣ, ilaq ad ceyyɛeɣ, par exemple, ilaq ad ttɛawaneɣ imawlan-iw, c'est ce qui est normal, c'est ce qui est normal. Ad tɛawen imawlan-is, wa ilaq ad sen-taɣ ṭumubil i yimawlan-is, wa ilaq ad sen-tebnu lḥara i yimawlan-is. C'est tout un processus, anida peut-être taqcict-agi-nni ɣur-s ad s-tini, nekkini je suis franche, ad d-iniɣ ayen i bɣiɣ, voilà, ayen i yellan deg wul-iw ad t-id-iniɣ, mais sauf que amigri-nni ad s-yini, ihuh, tagi tura qbel ad d-taweḍ, ilaq ad taɣ ixxamen, ilaq ad taɣ leḥwari, ilaq ad taɣ ṭumubilat. C'est un problème. Donc, c'est toute une façon de voir les choses. Donc, amigri dagi di Fransa, ata aql-aɣ kkreɣ-d uma ṣṣbeḥ, aql-i ruḥeɣ-d ar lestad bac ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ciṭuḥ n sport. Ata. Voilà. Aql-iyi s survêtement, et cetera, ruḥeɣ-d ad xedmeɣ sport. Donc, nniɣ-as, on va joindre l'utile à l'agréable, i k-qqaren akkenni. Sauf que amigri dagi di Fransa, llan wid izhan, effectivement, wid i yesɛan iṣurdiyen zhan, très bien, sɛan des belles voitures, ttruḥun, ttḥewwisen, akkit, et cetera. Sauf que llan lɛibad msakit i yellan, c'est des gens modestes, ça veut dire ur sɛin, sɛan, ur sɛin, anida ttɛicen normal, ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad iruḥ ɣer lxedma, ad iruḥ ɣer leɛca, ad d-yaweḍ axxam, ad iqqim ciṭuḥ d warraw-is, neɣ ma d célibataire, ad iqqim di la télé akked la télécommande. Mais la vie se résume à ça. Ça veut dire lxedma, axxam, lxedma, axxam. C'est juste pendant juillet-nni neɣ quelque chose comme ça, i ttilint ciṭuḥ les vacances. Acuɣer? Parce que lɛebd i yellan, par exemple, di tmurt, acu as-iqqar belli Fransa, Fransa, Fransa. Sauf que dagini, aṭas n leḥwayeǧ i yellan, les impôts ilaq ad ten-txellṣeḍ, les charges deg uxxam ilaq ad txellṣeḍ, loyer ilaq ad txellṣeḍ, transport ilaq ad txellṣeḍ, les activités n warrac ilaq ad txellṣeḍ, les activités n kul ilaq ad txellṣeḍ. Au fait, ay dagi di Fransa, ayen i tennureḍ kan ilaq ad txellṣeḍ. Donc, lɛebd ara yeẓren, lɛebd i yettɛicen di Fransa, yini yezha, ad d-yaweḍ ar dagini, ad tafeḍ il est dans la même situation, en fait, par rapport d wayen i nsell d wayen i nẓer, ce sont deux choses différentes. Anida Dda Muḥend yettɛic di tmurt, ilḥeq-d ar dagi ar Fransa, malheureusement pour lui, yeṭṭalay di la télé, yeṭṭalay deg la télé tiqcicin timelḥanin, akk i titu, ticebḥanin, akk i titu, et cetera, cquḥ awraɣ, tizerqaqin. Yewweḍ-d ar lkuza-ines, yesɛa, comme par hasard, yesɛa lqahwa di Barbès. Yeqqim akkagi, ini-as nekki d lqahwa ttesweɣ, nekkini, amek i s-qqaren deg la terrasse. Ay, yefka-as-d lqahwa, yeṭṭalay. Atan uberkan iɛedda, attan tberkant tɛedda, atan uhendi iɛedda, attan thendit tɛedda, attan taɛrabt tɛedda, attan tcinwat tɛedda. Ixemmem akkagi, yeṭṭalay kan, ini-as a kuza. Ini-as anda la teqcicin i yellan akkenni, timelḥanin-nni n la télé, ini-as atenta d ulac-itent dagini. Tfehmem-iyi-d? Donc, ayen i nettwali d wayen ara tɛiceḍ sur place, ce sont deux choses différentes. Donc, nenna-d, zzhu n ddunit, c'est quoi? Zzhu n ddunit, d imi ara yili bien daxel deg uxxam-is. Ad yili bien d tmeṭṭut-is akked warraw-is, ad yili daɣen deg lxedma daɣen bien. Ur yesɛi ara daɣen lmacakil di lxedma. D tagi umi qqaren zzhu n ddunit. Tura nekkni, la génération-yagini n 2020, akkit, et cetera, nekkni, c'est une génération qui est portée beaucoup, beaucoup sur l'argent. Ça veut dire, iṣurdiyen, iṣurdiyen, iṣurdiyen. Acuɣer? Parce que, imi ara teṭṭaliḍ, llan lɛibad, par exemple, anida ur ssinen ara d acu d lqima iṣurdiyen. Ur ssinen ara acu d lqima n lxedma. Mi ara teṭṭalayeḍ, ad wen-d-fkeɣ juste, ad nuɣal ciṭuḥ juste ar deffir. Zik-nni, llan les jeunes, sɛan imawlan-nsen, ttɛicen di Fransa. Uɣen-asen ṭumubilat. La plupart les accidents i iḍerrun di tmurt, merra d arraw, par exemple, les immigrés. Acuɣer? Parce que ur ẓrin ara d acu d lqima iṣurdiyen-nni i s-id-tuɣ akkenni ṭumubil-nni. Lɛebd ara ixedmen lḥayat-is kamel, ad d-yaɣ ṭumubil, ad tt-ittḥadar, ur itteksiliṛi ara, ur ittɣawal ara di tikli, ad iruḥ s leɛqel, ad tt-ittḥadar et tout. Mi lɛebd ara d-yawi baba-s, ad s-d-yawi du jour au lendemain, ad s-d-yawi ṭumubil. Ur iẓer ara, yefkan-as-tt-id d akadu. Efk, ax, ax, ruḥ ad txedmeḍ ayen i k-iɛeǧben. Donc, winna d acu ara yexdem? Ad iruḥ ad iksiliṛi. Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi-nni, la plupart des accidents i yellan, d wid i wi fkan imawlan-nsen, soit d idrimen, soit fkan-asen ṭumubilat, uɣen-asen. Voilà. Donc, voilà, wladi, win i yebɣan ad d-yali, ad aɣ-d-iḥku cwiya, yali-d, ad aɣ-d-ifk cwiya ṛṛay-is et tout. Voilà, donc voilà, j'ai fait le tour. Donc, nenna-d zzhu n ddunit, d imi ara yili wergaz itmezg-d d tmeṭṭut-is, mezgen-d d warraw-nsen, mi ara tili daɣen tmeṭṭut tmezg-d daɣen d wergaz-is, wa mezgen-d d warraw-nsen. Zzhu n ddunit, d imi ara yili yiwen deg lxedma, yella bien, imezg-d d les collègues, amek i s-qqaren, d wid i ixeddem, d tagini i umi qqaren zzhu n ddunit. Alors, d acu i d-tenna Mila? Tenna-yak, oui, zzhu n ddunit ne satisfait pas l'ego et se retrouve à l'extérieur, Mila, parce que thedreḍ ufat s teqbaylit d tefransist. Après kan, nwiɣ d tafransist, d taqbaylit. Unfert-nneɣ, ufat-nneɣ n ddunit satisfait l'âme et celle se trouve à l'intérieur, la paix du cœur. Voilà. Mila, j'aimerais bien ad d-taliḍ, ad m-tceyyeɛ l'invitation, ẓriɣ bac ur d-taliḍ ara, mais ad m-tt-id-ceyyɛeɣ quand même. Mceyyeɛ quand même bac ad d-taliḍ, ad aɣ-teḥkuḍ cwiya. Ẓriɣ tura terwleḍ akk ya. Acu kan. Voilà, ok. Voilà, acu. Ad m-tt-id-ceyyɛeɣ, après ma tebɣiḍ ad d-taliḍ, ali-d, ma tebɣiḍ ara, akken i m-yehwa. Akka. Ad aɣ-teḥku cwiya. Voilà. A Mila, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ. Filmi-d ṭṭaq, filmi-d tawwurt, filmi-d leḥyuḍ. Akken i xeddmen akk wiyaḍ, voilà. Donc, nenna-d un immigré, par exemple, ay iruḥen ar tmurt, ad iḥuss belli il n'est pas le bienvenu. Acuɣer? Parce que win illan di tmurt yusem. Acuɣer i yettasem? Yesɛa lḥeqq. Win illan deg tmurt ara yeẓren immigré dagini, acu kan, ur ssinen ara ad nefreḥ wa nezhu s wayen nesɛa. Tanemmirt-im, Ahiya D. C'est, qqaren-as tina, c'est la satisfaction. C'est la satisfaction personnelle. Ur nesteqneɛ ara s wayen nesɛa. Dak ci bɣiɣ ad k-d-ḥkuɣ, iɛreq-iyi wayli bɣiɣ ad k-d-ḥkuɣ. Voilà, nniɣ-awen, par exemple, win i yettɛicen di tmurt anida, c'est vrai, ma yusem f immigré, yesɛa lḥeqq. Acuɣer? Parce que deg uqerruy-is, ccɣel am akken netta yerwa-tent di tmurt, ad iruḥ l'immigré-nni ar tmurt, wa ad yettɛic bien, wa ad ibnu leḥwari, ad kkaten anwa ara iɛeddin deg les étages f wayeḍ. Donc, win nniḍen ad tafeḍ lxedma, ulac iṣurdiyen, ulac wayeḍ akkenni. Donc, nekkni ur nxeddem ara le juste milieu. Yerna tettwaliḍ la plupart des immigrés i yesɛan rebɛa, xemsa les étages, ad tafeḍ ur ttɛicen ara même pas deg uxxam-nni i bnan akkenni, ad tafeḍ yettɛic anda nniḍen. Ur t-issekray ara même pas, neɣ, voilà, ur t-ittelḥaq ara, neɣ je ne sais pas quoi. Donc, lɛebd i yettɛicen di Fransa, ad iwet aseggas kamel, ad iruḥ ar tmurt, ad s-yini, ad sɛeddiɣ du bon temps. Ça veut dire ad ruḥeɣ ad zhuɣ. D acu mi qqaren zhu? Ça veut dire ad ruḥeɣ ad ẓreɣ imawlan-iw, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ leḥbab-iw, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ lɛibad, akka i d-yenna yiwen zgelin. Ini-k aḥeqq Rebbi, acu iḥemmel ad ruḥeɣ ar tmurt, ini-k ad ẓreɣ les anciens collègues, ini-k ad ẓreɣ lǧiran-iw, ini-k ad ruḥeɣ ad qeṣṣreɣ yid-sen, ad ḥkuɣ yid-sen, akk i titu. Ini-k nekk ɣur-i d wagi d zzhu. Llan kra xaṭi, ma ruḥen ar tmurt, d acu d zzhu-nsen, tusemma ad ḥewsen ar lebḥer, ad ruḥen ar kra les hôtels, ad ruḥen ad ḥewsen dans des villes, akk, et cetera. Mais après, c'est chacun sa façon de voir les choses. Mais zzhu n ṣṣeḥ n ddunit, d wagini, d imi ara yili lɛebd yella bien daxel deg uxxam-is, neɣ yella deg lxedma. Donc, nenna-d, amigri-nni ara iruḥen akken ar tmurt, c'est vrai, yenɛettab dagini aseggas kamel. Amek i s-qqaren, iḥers iman-is, iḥers iman-is, ijmeɛ iṣurdiyen akk, et cetera. Donc, armi d asmi i d-ijmeɛ akka ciṭuḥ, iruḥ-d ar tmurt, yebɣa ad yezhu. Donc, ma yezha, ad s-inin yettzuxxu, ma ur yezha ara, ad s-iniɣ, iwimi d-ruḥeɣ ar dagini, nekk ilaq ad zhuɣ. Donc, nekcem dans un système anida ur nuɣal ur nezmir ara ad nẓer d acu i yezmer ad ixdem yiwen mebla ma ntuci la sensibilité n wayeḍ. Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet n lḥaǧa daɣenni, par exemple, win yellan di tmurt, c'est normal, amigré ma yelḥeq-d ar dinna ad iḍmeɛ ɣur-s quelque chose. Sauf que llan kra sseqnaɛen s wayen ara sen-d-ifk yiwen. Llan kra ur sseqnaɛen ara s wayen ara sen-d-ifk yiwen. Ass-agi-ni, ad s-tawiḍ i yiwen, par exemple, lḥelwat, ad tent-yečč, fukkent, d ayen, ayen i yi-d-tefkiḍ, ur yi-d-tefkiḍ kra. Ass-agi, ad s-tefkeḍ yiwen tatrikut, une fois yelsa-tt tura, ur yi-d-tefkiḍ kra, et ainsi de suite. Akka i truḥ, akka i truḥ di ddunit. Donc, l'immigré ur yezha ara dihinna, amek i s-qqaren, win imesklen di tmurt, ur yezha ara dinna par rapport ar wakken i yettɛic wimigri dagini. Donc, ad nuɣal daɣenni ar devise-nni, d acu i t-issaɣlayen? I t-issaɣlayen peut-être d amigri, peut-être les investisseurs i yellan di tmurt. Ass-agi-ni, win yettɛicen di tmurt, ad s-yini ma d agla ɣlay devise-nni, c'est à cause l'immigré-nni. Alors que l'immigré, il n'a rien demandé, en quelque sorte. Donc, ass-agi, c'est vrai, amigri, bac ad izenz devise, ilaq ad t-izenz le plus cher, parce que mačči d ajmaɛ d-ijmeɛ deg lqaɛa iṣurdiyen-agi-ni. Donc, winna i yellan deg tmurt meskin, ibɣa ad d-yaɣ devise, ad s-yini, ilaq ad t-id-yaɣ le moins cher possible, parce que daɣenni, mačči d ajmaɛ d-ijmeɛ deg lqaɛa iṣurdiyen-agi-ni. Donc, ass-agi-ni, qu'est-ce qu'on, c'est le marché. Ça veut dire, akken i d-idemandi yiwen, ara yaf yiwen. Ad wen-d-fkeɣ un petit exemple très simple dagini, un centre commercial. Par exemple, Carrefour, neɣ Auchan. Auchan, c'est comme un supermarché. Akkagini. Donc, lɣaci bɣan ad d-aɣen moins cher, par exemple, ṭumaṭic. Ṭumaṭic. Ad d-fkeɣ un exemple n ṭumaṭic. Nebɣa ad d-naɣ moins cher ṭumaṭic. Tu vois, le consommateur, nekk, bɣiɣ ad t-id-aɣeɣ moins cher. Et donc, ad ruḥeɣ ar supermarché-nni, s-iniɣ, awa, ṭumaṭic-agi-nwen ɣlayet. Non, ur tt-ttaɣeɣ ara, ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ nniḍen, ayen nniḍen. Le directeur n supermarché-nni, d acu ara yexdem? Ad s-yini, bon, bac ur sruḥuyeɣ ara les clients, ad ruḥeɣ ad négocier d le producteur, d ufellaḥ-nni i ixeddmen akken ṭumaṭic-nni. Ad yaweḍ ɣur-s, ad s-yini, ussan iɛeddan tezzenzeḍ-iyi-tt-id, par exemple, 10000, tura ilaq ad yi-d-tesneqseḍ ssuma, bac ad sneqseɣ nekki i le client ssuma, bac ad tt-yaɣ ar ɣur-i. Sauf que, amek i s-qqaren, win n Carrefour-nni yeǧǧa deg la marge-ines, amek i s-qqaren, win afellaḥ-nni yessenqes-d deg la marge-ines, ça veut dire afellaḥ-nni ur irbiḥ ara mliḥ, win, amek i s-qqaren, win n Carrefour ur irbiḥ ara mliḥ, umbeɛd anda d-tuɣal, tuɣal d le client-nni irbeḥ-d deg ṭumaṭic. Sauf que rrbeḥ-nni d-irbeḥ akken deg ṭumaṭic, afellaḥ-nni ad s-yini, comme ur rebḥeɣ ara di ṭumaṭic-agi, donc ad ḥebseɣ nekk ur xeddmeɣ ara ṭumaṭic, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ autre chose. Donc supermarché-nni ur yesɛi ara ṭumaṭic, win n lɛebd-nni ulac ṭumaṭic, donc ad iqelleb anda ara tt-id-yaɣ plus cher parce que ulac ṭumaṭic. Zzit di tmurt akka i teḍra exactement. Donc lɛibad ur xeddmen ara zzit, tizmarin rɣant. Donc neqqar nekkni nebɣa ad d-naɣ zzit moins cher, sauf que on produit pas zzit. Donc ass-agi-nni zzit nettaɣ-it-id akken i t-nufa. Donc ma yella ɣlay, eh ben ad t-id-naɣ akken yella. Donc, d tagi umi qqaren domaine de l'offre et de la demande. Voilà. Donc, akken ara yebɣu yiwen ad yaɣ moins cher, ilaq ad ixdem bac ad d-yaf lɣella, akka qqaren akkenni. Voilà, donc win i yebɣan ad d-yali, yali-d, ma yella tebɣam ad d-thedrem, smaḥet-iyi kan ad d-wwiɣ ara nnwaḍer-iw. Franchement, une catastrophe, j'en ai. Au fait, la nouvelle disposition n Facebook, ur ẓriɣ ara acu xedmen, ccɣel am akken d TikTok, amek i t-xedmen. Zik-nni zemreɣ ad ɣreɣ, parce que le côté gauche-agi, par exemple, zemreɣ ad ɣreɣ, atan très bien. Mais le côté droit, yettruḥ am akken yettdisparaît l'écriture-nni. Et donc, ur zmireɣ ara ad tebɛeɣ. Catastrophe, j'en ai à peine le cas. Voilà. Donc voilà, ula d win yebɣan ad d-yali, yali-d, ad aɣ-d-iḥku cwiya. Cṭan mi nezmer ad d-nsali. Ulac wa d-yali. Voilà, ula d nekki, atan fkiɣ-awen-d le but du live-agi d acu-t, c'est que qqaren zzhu n ddunit. Ya ula d ulac zzhu n ddunit, ḥaca, i qqaren c'est l'acceptation. Lɛebd ilaq ad yaccepti, il faut qu'il accepte, tfehmeḍ, il faut qu'il accepte la situation i deg yettɛic. Tfehmeḍ? Donc, ilaq ad yaccepti la situation i deg yettɛic. Ma yella yesɛa 10000 deg lǧib-is, ilaq ad iɛic 10000-nni. Ma yella yesɛa 1000 n frank, ilaq ad iɛic s 1000-nni. Ur yekkat ara ad iɛic s wayen ur yesɛi ara. Donc, ad nuɣal le prochain live, parce que aṭas, aṭas i d-iceyyɛen les messages par rapport ar zzwaǧ-nni daɣen, tmurt akked dagini. Donc, ad nsiyi ad nsali lɛibad i yebɣan. Apparemment, d wagi d le sujet i sen-iɛeǧben. Donc, neqqim toujours iḍ-agi, izmer lḥal, izmer lḥal iḍ-agi, est-ce que c'est weḥda? Izmer lḥal iḍ-agi ahat ad xedmeɣ yiwen live f l'agriculture-nni, mi ad afeɣ juste lɛibad ara d-yalin, neɣ ad nexdem plus tard ahat azekka ad nexdem un live sur, amek i s-qqaren, sur zzwaǧ-agi-nni n tmurt akk dagini. Ad wen-d-iniɣ ihi, acu kan i yebɣan ad d-yali, alors, Kamal Behlul. Alors, Behlul Kamal. Donc, ad ẓreɣ ma yella yuli-d, ad aɣ-d-yeḥku kra. Neɣ ma ulac, ad ken-ǧǧeɣ, voilà. Acu i d-yenna wagi? Inek, oui, exact, bonjour Tariq. Ah, ma yella teggumaḍ ad d-terriḍ, c'est ça le problème. Gma-tneɣ Kamal Behlul, yuɛer bac ad d-terriḍ, donc kečč yella l'invitation ur d-terriḍ ara. Acu ara wen-d-iniɣ ihi, de toute façon, ad wen-d-ɛawdeɣ wigi, wala c'est à l'improviste, ruḥeɣ-d bac ad xedmeɣ cwiya le sport. Aql-i rriɣ-tt-id d rinat, voilà. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen yiwet lḥaǧa, ha-t-a dagini, ma trumarkem dagini, atna d imawlan. Wigi d imawlan. Akka. Wigi merra d imawlan n dderya i yellan merra dagini, atna ttruḥun xeddmen merra le sport. Ad testeqsiḍ n'importe quel, ad testeqsiḍ n'importe quel imawlan dagi, ad sen-tiniḍ d acu i d zzhu n ddunit, ad k-ini imi ara waliɣ arraw-iw ferḥen, zhan. Ass-agini, wa tafeḍ argaz deg uxxam-is, ad tafeḍ yesɛa ccɣel, mi ad yeǧǧ ccɣel-nni, ad iruḥ ad d-yawi arraw-is bac ad ruḥen ad xedmen le sport. Deg wumi qqaren, ttpreparin l'avenir n dderya. Ma yella dderya-nni ṭṭfen-d deg leqraya, d ayen yelhan, ma ur ṭṭifen ara deg leqraya, ad ṭṭfen di lfut, ma ur ṭṭifen ara deg lfut, ad ṭṭfen deg la boxe, ma ur ṭṭifen ara deg la boxe, ad ṭṭfen dans n'importe quel sport. Deg wumi qqaren diversifier et fructifier, amek i s-qqaren, les compétences n warrac imecṭaḥ. Voilà, ad wen-d-iniɣ ihi tanemmirt-nwen merra, et à la prochaine. Salut.